Тимур, ӕз дын ӕнӕхъӕн бон бирӕ феххуыс кодтон. Фылдӕр стъалытӕ ӕз рахуыдтон сценӕмӕ. Ды? Мӕнӕн ӕппындӕр ном мӕ роди мын байстой ӕндӕр ницы. Ахсджиаг хъуыддагмӕ дӕ цӕттӕ кодтон, цӕмӕй ма бафӕллайай. Мӕ мыл цы фӕтыхстӕ? Зӕгъ. Цы зӕгъон? Дӕ ног зарӕг зӕгъ мӕнӕ адӕмӕн азар. Ӕнӕмӕнг сын ё дзордзынӕн, фӕлӕ дӕуӕн нӕ, сӕрмагондӕй мӕн ардӕм чи рбацыд, уыдонӕн ӕй ныдздзордзынӕн. Табуафси, Тимур! Бонтӕ лидзынц сӕ сӕ цуры, Абон нал дӕ дӕ мӕ цуры. Цӕдис хабар дӕ тӕргай, Чиугӕнӕг лӕппу сай. Зӕхх цы дын у уарзты цӕхӕр, Зӕхх цы кӕнон ӕз дӕн нӕ сӕр. Хуры тын фӕзын. Зӕгъ-ма, софаг дӕ мӕ морӕ, Зӕгъ, кӕй дӕ мӕ цорды зарӕг. Царды мӕ фӕзын. Мысын дӕу, куыд мысын хуры, Уарзын дӕу ӕз арӕх дзурын. Дӕнын нӕ дӕу растдӕр мард, Гъызтын нӕ дӕу нӕй мын цард. Зӕхх цы дын у уарзты цӕхӕр, Зӕхх цы кӕнон ӕз дӕн нӕ сӕр. Хуры тын фӕзын. Зӕгъ-ма, софаг дӕ мӕ морӕ, Зӕгъ, кӕй дӕ мӕ цорды зарӕг. Царды мӕ фӕзын. Сӕрдариуы тоны Мауал ма фхӕр, мауал. Ӕнӕдау бонтӕ уазал зӕхх кӕй дӕ. Зӕхх цы дын у уарзты цӕхӕр, Зӕхх цы кӕнон ӕз дӕн нӕ сӕр. Хуры тын фӕзын. Зӕгъ-ма, софаг дӕ мӕ морӕ, Зӕгъ, кӕй дӕ мӕ цорды зарӕг. Царды мӕ фӕзын. Царды мӕм фӕзын. Царды мӕм фӕзын. Бузныг. Тимур, нӕ йӕ бамбӕрстон, цы фӕрӕдыдтӕ, фӕлӕ дӕм ныртӕккӕ сценӕмӕ хъуамӕ рахиза Гатайты Лали. Кӕм то фӕрӕдыдтӕн дӕ хурзӕхӕй? Лали, ӕвӕццӕгӕн, Тимур агалиу кӕны, нӕ? Ма нын ӕй басусӕг кӕн, зӕгъ нын ӕй рагацау. Уӕ изӕртӕ хорз, фыццаджыдӕр. Ай дӕр мах у. Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, ӕрсӕуынӕм нӕуӕг аз. Фӕнды мӕ, цӕмӕй уын ӕрхӕсса ӕнцондзинад, ӕхсондзинад, цӕмӕй уат нӕниз, уый тыххӕй мӕ адӕймаг нӕниз куы вӕййы, уӕд иннӕ хабӕрттӕн ницы у ӕппындӕр. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ абон кӕй ӕртымбыл стут ам, уый тыххӕй. Тимур, дӕумӕ тынг рагӕй хъавыдтӕн. Цалдӕр азы, цалдӕр проектмӕ кӕсын, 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 ӕмӕ мын абон бантыстис. Адон дӕ сайдж. Галиу дӕр никуы ракодта. Фӕлӕ сывӕллонмӕ ма рагалиу кӕна, ӕрмӕстдӕр закъонӕй ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ ма ахиза. Уӕртӕ уым мӕ коллегӕтӕ бадынц. Фӕнджамырад иуылдӕр милицӕ сты. Хорз адӕм, нацийӕн йӕ тых ис йӕ адӕмы мидӕг. Йӕ кӕстӕр фӕлтӕры мидӕг. Тимур, Ирыстонӕн сымах стут йӕ тых, йӕ ныфс ӕмӕ йӕ зӕрдӕтӕ, ӕмӕ уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Дӕуӕн фыццаджыдӕр уый тыххӕй мӕ ашы проекты ды дӕхи куыд равдыстай, ирон ӕвзаг, ирон адӕммӕ хъуамӕ дзурай иронау. Хӕуи сымах фӕрсы. Уый ппӕт сывӕллӕттӕ кӕстӕм зӕвгӕтӕ фӕрсын байдайынц, уӕдчигӕн сӕ сӕрдыйӕ иуылдӕр бахъуыды кӕнджысты мӕ дӕ сӕрӕн бон бирӕ уӕд. Стыр бузныг! Ӕмдзӕгъд тынгдӕр! Азамат ницӕй тыххӕй дӕ нӕ бауырндзӕн, нӕ размӕ чи рацӕуы. Тимур у. Ӕххуысмӕ ма мын ракӕс мӕ уынд куыд у. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕ рӕзтӕ бахсӕд у. Чи зоны, инназ ацафон Стеллайы бӕсты мӕхӕдӕг уон. Стелла йӕхимӕ ныззынд, куы йӕм бакӕсай, цӕхӕртӕ калы. Мӕ ӕвзӕрдӕр дӕ. Стеллайӕ сызнал скомдзӕн. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕртӕккӕ Тимурыл мӕ сӕр бафтауын ӕмӕ ныхӕстӕ бахардз кӕнын, цӕмӕй инназ йӕ фарсмӕ лӕууон мӕхӕдӕг. Нӕ изӕры сӕйраг стъалытӕй сӕ иу мӕнӕ нӕ разы ӕрхауди Азӕмӕт. Фӕуазӕг нӕм ис Тимур. Тимур, мӕнмӕ дӕр дӕ рауагъта Стелла, нӕ? Рауагъта дӕ мӕ? Дӕ къухы цыдӕр рӕсугъд гӕххӕттимӕ сыура дӕ хорзӕхӕй разурмонынӕй. Ӕрфӕны фӕд. Смох дӕр ногозы хурзӕхуат, ногозы хурзӕхуат нодӕмӕ дӕр. Фӕнды мӕ рорфӕ кӕнын. Ӕмӕ мӕнӕй нын Хуссар Ирыстони мӕ чи нӕй хӕстон операцийы кӕд уынысты, уыдонӕн уыдонӕн дӕр ногозы хурзӕхуат, мӕхи фсымӕр дӕр уым ис. Ӕмӕ нӕм ӕрӕджы срыздӕхуй фӕстӕмӕ уырдӕм. Уый уыдон стыр хуысау радтат. Арфӕ кӕнӕм ноджы сымахӕн дӕр. Тимур, арфӕтӕ хорз сты, фӕлӕ ма мӕнӕн дӕр гыццыл мӕ зӕрдӕ бахъӕлдзӕг кӕма, ма мын ӕй зӕгъ, ныфс ма уомӕ иннос стъелой бӕсты зуджаны. Рӕстӕг фенын кӕнджин. Уӕдӕ хорз. Дӕрохтӕр сӕвджин. Ныфс бавӕрдтон, Азӕмӕт ныффыстай ацы ныхӕстӕ. Уӕдӕ хорз. Тимуры статуэткӕ фӕцис ӕмӕ ма ныр скӕмын давын. Мӕн статуэткӕ нӕ фӕцис, фӕлӕ мӕхицӕн хуыздӕр цыдӕр райсдзынӕн. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, адӕмы хорзӕхӕй хуыздӕр ницы ис. Ацы залы чи ис ӕмӕ нӕм ныртӕккӕ экранмӕ чи кӕсы, уыдонӕй йӕ бирӕтӕ хорз хъуыды кӕнынц музыкалон преми Ӕрфӕны фӕды фыццаг хорзӕх кӕныны церемони. Стелла дӕр рохунӕм, Ӕрфӕны фӕды ӕдзухон кӕсджытӕн. Ӕвзонг дзорӕггӕнӕг Наниты Фатимайы дыууӕ уды. Дӕумӕ цӕуын фӕдисы, Дӕуӕн зарын мӕ зарӕджыты хуыздӕр. Дӕ фӕндагмӕ ӕз рухс та ӕлвисын дӕ амондӕн нывонд кӕнын мӕ сӕр. Дӕ фӕндагмӕ ӕз рухс та ӕлвисын дӕ амондӕн. хай, кӕм дӕ цӕрӕн, цы бӕсты? О, курын дӕ, ӕстъалыйау фӕзын, фӕзын ӕмӕ дӕ арфӕйӕ нӕ фӕстӕй фӕсур мӕ хур, мӕ сонт зӕрдӕйы зын. Мӕ хуры хай, мӕ цин ӕмӕ мӕ катай, ӕрдӕхурау дӕ размӕ хастон ӕз. Фӕлӕ кӕсын дӕ фӕстӕ ӕнкъардӕй мӕ цӕстытӕ ӕрмынӕг и дӕ хуыз. Фӕлӕ кӕсын дӕ фӕстӕ ӕнкъардӕй мӕ цӕстытӕ ӕрмынӕг и дӕ хуыз. Ӕви кӕд нӕй хъысмӕты карзӕй лидзӕг, ӕви дын кӕд мӕ уарзт ӕрдхӕрӕн нӕу, цӕргӕбонты дӕу сурдзынӕн мӕхицӕй, цӕргӕбонты ӕз агурдзынӕн дӕу. Цӕргӕбонты дӕу сурдзынӕн мӕхицӕй, цӕргӕбонты ӕз агурдзынӕн дӕу. Бузныг, стыр бузныг. Фатима, дӕ зарӕг куыд рӕсугъд у, дӕхӕдӕг дӕр афтӕ рӕсугъд дӕ. Разы стут мемӕ? Фатимайы преми Ӕрфӕны фӕдӕй схорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хуынд цӕуы ӕцӕгӕйдӕр дыууӕ уд иугонд кӕм ӕрцӕуынц, нӕ республикӕйы ӕмкъӕйтты иуылдӕр чи регистраци кӕны, Тедеты Лиана. Нӕ газы хорзӕх бавӕд иуылдӕр, Фатима. Хуыцауы хорзӕх дӕ уӕд, дард уӕрӕх уӕд дӕ сӕрды фӕндаг. Дӕ арфӕ дын кӕнын дӕ премияйы тыххӕй. Мӕ амондджын суай самонды Хуыцау. Стыр бузныг уын. Бузныг уын уе ппӕтӕн дӕр. Нӕ газы хорзӕх нӕ уӕд дӕ. Стело дӕхи кӕдӕм урафт скодтой? Куыд кӕдӕм? Лауреат рахонынмӕ, ӕндӕр кӕдӕм? Нӕ, нӕ, ӕз хъуамӕ рахонын. Ӕмӕ ды цӕмӕ ӕмӕ цӕмӕннӕ? Зынгӕ композитор Гӕбӕраты Алзирайы фыззарӕг хъомӕ азара ӕмӕ мӕн дӕр фӕнды йӕ рахонын. Ды дӕр ӕмӕ Алзиро дӕр фӕрнӕй цӕрут, фӕлӕ Ирыстоны сыгъзӕрин хъӕлӕс рахоныны фадат ӕз дӕуӕн куыд хъуамӕ раттон? Хорз, афтӕ дӕр та уӕд. Ацы артист ӕрмӕстдӕр мӕхӕдӕг хонын. Ирыстоны сыгъзӕрин хъӕлӕс Бекъойты Вано, премьера, ды дӕр мын исчи нӕ дӕ. Сагӕй уарзтӕн ферох кӕнӕн нӕй. Цы фӕнды ма кӕнай, нӕ дӕ ныууадзӕнис. Ӕз мӕ дӕуӕн дӕр ахӕм уарзт уыди. Фӕлӕ ӕрбайсӕфти, нӕдӕр ӕй бамбӕрстон. Сырфӕдӕ ды мӕ зӕрды фӕндтӕ, Сӕмӕ мын рауарзтай мӕ зӕрдӕ. Ӕз дӕр дын исчи нӕ дӕн, кӕддӕр дӕ уарзтон, Ӕмӕ кӕд ӕндӕримӕ ды абон. Уӕддӕр дын бонтӕ вӕййы, хъуыды кӕныс ды мӕныл, Нӕ зӕгъджынӕ нӕйы. Ӕз дӕр дын исчи нӕ дӕн, кӕддӕр мӕ уарзтай, Фӕлӕ стӕй дӕрӕн уарзын загътай. Уӕддӕр уыдыстӕм ӕввахс ӕмӕ ныуас ды ныуас, дӕ тызмӕг сӕстынгас. Кӕимӕ дӕ, кӕм дӕ, ӕз уый нӕ зонын. Нӕдӕр ӕй зонджынӕн, нӕ мӕ фӕндджын ис мӕн. Дӕхӕдӕг равзӕрстай дӕ сӕрды амонд. Мӕнӕй ды азылдтӕ, ӕндӕр мӕ асыдтӕ. Цы фӕдӕ ды, мӕ сӕрды фӕндтӕ, цӕмӕ мын рауарзтай мӕ зӕрдӕ? Ӕз дӕр дын исчи нӕ дӕн, кӕддӕр дӕ уарзтон, ӕмӕ кӕддӕндӕримӕ ды абон. Уӕддӕр дын бонтӕ вӕййы, хъуыды кӕныс ды мӕныл, нӕ зӕрджынӕ нӕйы. Ӕз дӕр дын исчи нӕ дӕн, кӕддӕр мӕ уарзтай, фӕлӕ стендӕрӕн уарзын загътай. Уӕддӕр уыдыстӕм ӕввахс ӕмӕ ныууас ды ныууас, дӕ тызмӕг сӕстынгас. Oh, yeah. Oh. Ӕз дӕр дын исчи нӕ дӕн, кӕддӕр дӕ уарзтон, ӕмӕ кӕддӕндӕримӕ ды абон. Уӕддӕр дын бонтӕ вӕййы, хъуыды кӕныс ды мӕныл, нӕ зӕгъджынӕ нӕйы. Ӕз дӕр дын исчи нӕ дӕн, кӕддӕр мӕ уарзтай, фӕлӕ стындӕрӕн уарзын загътай. Уӕддӕр уыдыстӕм ӕввахс ӕмӕ ныууас ды ныууас, дӕ тызмӕг сӕстынгас. Ирыстоны сыгъзӕрин хъӕлӕсмӕ ӕмдзӕгъд не мбӕлы тынгдӕры. Бекъойты Воннойы ӕрфӕны-фӕдӕй схорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хуынд цӕуы Ирыстоны сгуыхт артист, нӕ республикӕйы культурӕйы министры хӕдивӕг Мамиты Гри. Уӕ хорз, ирон адӕм! Ног азы хорзӕх уӕд, ӕрсӕл ӕмӕ ног хорздзинӕдтӕ сӕрхӕсса, хӕус амонд Хуыцау зӕгъӕд, рӕсугъд ут алхатт дӕр, нӕниз, хъӕлзӕг ӕмӕ кӕрӕдзи уарзгӕйӕ сӕрӕн куыд загъта Къоста, афтӕ. Фидар ут, дзӕбӕх ут! Бекъойты Ванойӕ иууылдӕр зонӕм, цы зард кӕны, куыд зары, ӕндӕр куыд зардзӕн тӕхуд афтӕ зары ӕмӕ дӕ хъус пластмассӕйы уӕд. Фӕлӕ джеуейгӕнӕн нал и, нал ысзарджынӕн ыздӕр. Вано та уымӕн ме рдхорд, ме мбал, ме фсымӕр, мӕ смахӕн дӕр ис ӕмбӕлттӕ, ӕфсымӕртӕ, ӕмбал Хуыцауӕй дӕтгӕ у ӕмӕ Хуыцауы фӕзӕхст уӕд. Арфӕ дын кӕн, раздӕр ма ралӕуут, фӕсте сӕмӕлут. Мӕ сын ӕмзӕгъд кӕнут, уӕд иу хатт мӕм. Ӕз ныффыста Гӕбӕраты Алзира. Гӕбӕраты Алзира алчидӕр зоны, ӕвӕццӕгӕн, мӕ мӕм бонӕй фыста Антон великитӕн куы дӕттыс, премитӕ Антон мӕ не мбӕлы. Мӕн зофтӕ зӕнды великитӕм нӕ хъӕуы, зӕгъын ды легенда дӕн. Ӕмӕ Алзирӕн хисӕн ӕмзӕгъд кӕнӕм, нӕхи Алзирӕн, легендарон Алзирӕн. Арфӕ дын кӕнын. Бузныг, Григорий Петрович, бузныг, бирӕ сӕр, бузныг. Фӕхӕсс ма. Стыр бузныг ын ноджы иу хатт. Ног аз хорзӕх уӕд! Дӕ изӕр хорз ӕмӕ дын арфӕ кӕнӕм радон хатта мӕнӕ ацы рӕсугъд преми дӕ къухы кӕд кӕй бафтыдис, кӕд фӕрӕдийон, уӕд ма бараст кӕн, фӕлӕ йӕ куыд хъуыды кӕнын, уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ ӕрфӕны фӕд йӕ куыст кӕнын куыд райдыдта, уӕдӕй ӕрмӕ дзы алы аз дӕр хайад райсыс ӕмӕ дзы хорзӕхджын дӕр ӕрцӕуыс. Чидӕриддӕр ӕрымысыди, уыдонӕн стыр бузныг, кӕй фӕжурынц, уый тыххӕн дӕр стыр бузныг. Тынг ӕхсызгон мын у. Ма нын ӕй басусӕг кӕн, ма нын ӕй зӕгъ, раргом нын ӕй кӕн. Азы йӕ кӕронмӕ куы фӕхӕццӕ кӕн, уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайыс, цӕмӕй дӕ ацы диссаджы мадзалмӕ фӕхоной. Шунӕм бацу. Мӕнӕ ошы мазалы фӕрсы ӕз азы кӕронмӕ нӕ тынг архайын ууыл, цӕмӕй ног зарӕг басӕтты кӕнон. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм мадзалтӕ хъуамӕ уа фылдӕр, цӕмӕй нӕ артисттӕ, нӕ зарӕггӕнджытӕ тырной мӕ цӕмӕй аразой ног зарджытӕ. Ирон ӕвзаг хӕссы ирон зарӕг. Мӕ йӕ мах куы нӕ хӕссӕм, ӕмӕ ма йӕ чи чи рсӕджи мӕ чи хӕсджин. Ӕсхаттон ног зарӕг сарӕзтон Гӕбӕраты Альзирайы фыст зарӕг «Ӕз дӕр дын исчи нӕ дӕн». Рӕсугъд лирикон зарӕг у. Альзирайӕн стыр бузныг, кӕй мын ӕй балӕвар кодта. Мӕ йын Хуыцау бирӕ ӕнтыстытӕ радтӕд, ноджы нӕ дӕр бирӕ зарджытӕ ныффыста, бирӕ балӕггад кодта, мӕ лӕггад кӕны йӕ Ирыстонӕн. Мӕ ноджы фылдӕр сыбонты сайон Хуыцау радтӕд. Мӕ ма ноджы иу зарӕг, уый та мӕ мады фсымӕры зарӕг, ногазыл зарӕг. Зӕронд зарӕг у, фӕлӕ сног кодтон мӕ йӕ уый дӕр балӕвар кӕндзынӕн надӕмӕн. Мӕнӕ куыд рӕсугъд зары софтӕ рӕсугъд арфӕтӕ ма нын ракӕн нӕ уарзон адӕмӕн, Ирыстоны адӕмӕн, Бузныг. се ппӕтӕн дӕр. Бузныг. Кувын, о диссаг, рӕсугъд нӕ зонын, фӕлӕ сыгъдӕг зӕрдӕ зӕгъджынӕн нӕ Ирыстоны адӕмӕн, нӕ цыдӕриддӕр адӕм сӕры Ирыстоны, нӕ цыдӕриддӕр адӕм сӕры зӕххы къорийыл ирон адӕм ӕвдонӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уой сӕрыстыр сӕ Ирыстонӕй, цӕмӕй уарзой сӕ райгуырӕн бӕстӕ, цӕмӕй лӕггад кӕной ӕмӕ цӕмӕй алчи ӕмбара, мӕ алы ирон адӕймаг дӕр у тынг зынаргъ ӕмӕ ахсджиаг Ирыстонӕн. Тимур Ӕрфӕны фӕдӕ ӕз мӕхӕдӕг ныр ӕхсӕзӕм хатт исын хайад ӕмӕ мын дзы иуыл ӕхсызгондӕр зоныс цы вӕййы. Стелло дӕн ӕхсызгон цы у, уымӕн ӕз ӕппындӕр ницы зонын, фӕлӕ ӕз иу хъуыддаг базыдтон. Ды дӕхӕдӕг дӕр ветеран куы дӕ, уӕд уал азмӕ иу зарӕг куыннӕ сахуыр кодтай? Дӕумӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, цӕмӕй мӕ ды сахуыр кӕнай. Дуэт дӕ нӕ фӕнды мемӕ. Ныртӕккӕ нӕм дуэт уыдзӕн, фӕлӕ ӕз ӕмӕ дӕ дуэт нӕу. Бомбӕрстон дӕ кӕй кой кӕныс. Ирыстоны адӕмон артист Хуыгаты Геннадий ӕмӕ Гӕззаты Фатимӕ. О, фехъуысдзӕн чызг, мӕ сӕрдӕн йӕ бӕлон. Ды кӕй дӕ, уый базон, ей. Ды куы дӕ мӕ иунӕг зынаргъ мӕ сӕрдӕй, ӕсрухс кӕн мӕ зӕрдӕ. Дӕ уарзон Ӕздзухдӕр рӕсугъд чызг, мӕ цӕстытыл уайынц дӕ кӕлӕт ӕрфгуытӕ. Бузныг, бузныг уӕ рӕсугъд зарды тыххӕй. Преми ӕрфӕны-фӕдӕй схорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хуынд цӕуы ОМОН-ы командир Гӕбӕроты Алим. Ӕмдзӕгъд, ӕмдзӕгъд! Стыр бузнагӕн Ирыстоны адӕмӕн кӕй лӕггад кӕнут, уӕ хорздзинад кӕй тауд Ирыстоны зӕххыл, уый тыххӕн стыр бузнаг. Хорз нӕ ӕгас бинонтимӕ, кӕстӕртимӕ, ӕввахс адӕмимӕ. Саламат Ирыстоны адӕм иуылдӕр. Арфӕйы ныхӕстӕ мӕ фӕнды, куыд мӕхи ном, афтӕ ӕнӕхъӕн къорды номӕй хорз нӕ ӕгас иуылдӕр. Уӕ бинонтимӕ, уӕ хъӕбултимӕ, уӕ кӕстӕртимӕ, чи уын ис, уыдонимӕ иуылдӕр. Мӕн абон куыд хъуысы Ирыстоны зӕххыл ирон зарӕг, ирон ныхас, афтӕ мингай азтӕ сӕ хъуыса ирон ныхас, ирон зарӕг Ирыстоны зӕххыл усамондӕн стыр хуыцау радтӕд. Афтӕ ма мӕ зӕгъын фӕнды, тохы быдыры сыхъайтар лӕппутӕ ис, ирон лӕппутӕ, Сӕгатырдыгӕй дӕр, Хуссарырдыгӕй дӕр дихцӕнӕн кӕнджыстӕ, уыдон махӕн иуылдӕр иу сты. Уыдон сӕ хӕдзӕрттыл дзӕбӕхӕй сымбӕлой, сӕ бинонтыл, сӕ хъӕбултыл усамонд стыр хуыцау радтӕд. Бузныг уын иуылдӕр, уӕлахизат Ирыстон! Стыр бузныг уын иуылдӕр Ног азы хорзӕх уӕд, ӕрбахӕссӕт уын бирӕ амонд, ӕнӕниздзинад ӕмӕ сабырдзинад. Бузныг. Бузныг, бузныг сымахӕн дӕр. Бузныг, Ногим. Азамат Ирыстоны ахӕм стыр мадзал уагъд не рцӕуы ӕмӕ дзы мӕнӕ нӕ курдиатджын зарӕггӕнджытӕ хайад ма райсой, уыдон сӕ рӕсугъд хъӕлӕстӕй ӕмӕ музыкалон номыртӕй бахъӕлдзӕг кӕнынц нӕ цӕрджыты алкӕй дӕр. Ӕмӕ нӕм мӕнӕ ӕрбаввахс кӕнынц ӕмӕ сын арфӕ дӕр ракӕнӕм, хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕмӕ сын сӕ арфӕтӕм дӕр байхъусӕм. Арфӕ уын кӕнӕм, мӕнӕ та радон хатт ацы премийӕ хорзӕхджын кӕй ӕрцыдыстут ног азы къӕсӕрыл стӕм, мӕ уын уый тыххӕй дӕр арфӕ кӕнын, мӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд уын мӕнӕ адджинӕгтӕй уӕ гыццыл абус кӕнӕм. Бузныг, мӕ зӕгъы фӕнды ног азмӕ гас Ирыстонӕн, Хуссарӕй Сӕгатмӕ ирон адӕм ӕртӕ фӕсарӕнтӕджы бирӕ и. Ма уыдон дӕр Ирыстонмӕ ссӕуынмондагӕй кӕм сты, уымӕн ницы зонынц. Мӕ хӕрдыгӕй уыдонӕн дӕр арфӕ кӕнӕм. Мӕнӕ Ирыстон адӕмӕн куыд арфӕ кӕнӕм, афтӕ. Цыдӕриддӕр адӕмыхӕттытӕ ирон адӕмӕй кӕмдӕриддӕр и, иууылдӕр хорз ногаз арвитӕд, ногаз ӕрхӕссӕд хорздзинӕдтӕ, ногаз ӕрхӕссӕд сабырдзинад. Ирыстонмӕ дӕр ма нӕхъӕн зӕххы къорийыл. Стыр бузныг ол зӕгъӕн, хосы мозол чидӕриддӕр босӕттӕ кодта, уыдонӕн стыр бузныг, стыр бузныг сын сӕ кӕй нын саккаг кодтой, ахӕм лӕвӕрттӕ нын кӕй бакодтой, уый тыххӕй дӕр. Ӕмӕ чи рбацыдис кӕсынмӕ, уыдонӕн дӕр стыр бузныг абон. Сӕ хъуыддӕгтӕ ныууагътой сӕ хӕдзӕртты ног азы къӕсӕрыл ӕмӕ ӕрбацыдысты, цӕмӕй балӕггад кӕной нӕ зарӕггӕнджытӕн. Мӕ сын зӕгъын стыр бузныг. Ног аз сын ӕрбахӕссӕд ноджыдӕр ма бирӕ-бирӕ амонд, ӕнӕниздзинад ӕмӕ сабырдзинад уӕд. Цыдӕриддӕр нӕ хӕстон лӕппутӕ сты хӕсты быдыры, уыдон дӕр сӕрыгасӕй, ӕнӕнизӕй срыздӕхой сӕ хӕдзӕрттӕм, уӕлахиззаутӕй ӕвзӕр фӕуӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ хирын тӕккӕ алкӕцы ныййарӕгӕн дӕр у йӕ бӕллиц ӕвсы уыимӕ Тимур, афӕдзафонтӕй иуыл тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕд цӕуы? Сӕрд. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ охырӕй бирӕ улӕфтытӕ вӕййы. Дӕ мӕтозы хуыздӕр кӕцы кӕсы? Мӕнмӕ дӕр сӕрд, ӕмӕ зоныс цӕмӕн? Цӕмӕн? Хъарм изӕрты тыххӕй. Уӕдӕ сӕрмагондӕй дӕуӕн уоцы дзорӕг Наниты Фатима сӕрдыгон изӕртӕ. Сӕрдыгон изӕр мӕйтау арвӕй йӕ зӕрин тынтӕ. Ӕрттивы. Телеуынынады курдиатджын адӕм кӕй кусы, уый зындгонд у. Фӕлӕ ма уыимӕ иумӕ уыдонӕн сӕ кӕстӕртӕ дӕр сты тынг курдиатджын. Абон нӕм мӕнӕ фӕуазӕги Фатимӕ балӕвар нын кодта йӕ рӕсугъд зард ӕмӕ мӕнӕ ерын та махмӕ ӕрбацӕуы, цӕмӕй нӕ адӕмӕн ракӕна рӕсугъд ногазон арфӕ. Фатимӕ, арфӕ дын кӕнӕм, куыд ӕй зонын, уымӕ гӕсгӕ фыццаг хатт ацы преми дӕ къухты бафтыд ӕмӕ ма нын де нкъарӕнтӕ ма бахӕлӕг кӕ. Ой, ацы преми фыццаг хатт райстон, мӕ мын тынг ӕхсызгон у, кӕй мӕ фӕхуыдтат, мӕ кӕй райстон. Мӕнӕн ацы преми мӕ карьерӕйы тынг стыр бынат ахсы. Тынг ахсджиаг мын у. Нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн та мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын нӕуӕг азы хорзӕх уӕ уӕт алкӕйдӕр. Кӕд чидӕр зындзинӕдтӕ банкъардтат, уыдон зӕронд аз ахӕссӕт мӕ зӕронд азы баззад нӕ гӕстӕн ног бирӕ рӕсугъддзинӕдтӕ, хорздзинӕдтӕ, циндзинад ӕрхӕссӕд, алы хатт дӕр ӕнӕнизмӕ нӕ мастут. Ног азмӕ ма баззад хӕрзчысыл, ӕмӕ куыд уынут, уымӕ гӕсгӕ ӕз амдӕн зарын, лӕвар кӕнын нӕ уарзон адӕмӕн зарджытӕ, ӕмӕ мӕ бинонтӕ та хӕдзары сӕхӕдӕг сӕттӕ кӕнынц. Ӕмӕ ӕз та басӕрдынӕн цӕттӕ фынгмӕ. Зарӕгмӕ фӕцис ӕмӕ ныр радон артист дӕр рахонон. Ӕмбӕлы дыл, дӕ куыст мӕнӕн кӕнын кӕныс ӕмӕ мо дын сӕрмагондӕй зарджытӕ ӕрлӕвар кӕнын. Адӕмон артист Харебаты Вадим, Ирыстоны суадон. Хур куы скӕсы Ирыстоны хӕхтыл фӕлмӕн, Ӕмӕ равдисы дуне диссӕгтӕ абон дӕуӕн. Ды дӕ къухтӕ ӕрбадар Ирыстоны суадон кӕлы. Ӕмӕ хӕхты зард абон Ирыстоны кӕмтты нӕры. Нӕ исбарӕн, нӕ уарзтӕн, нӕ йын искӕрон. Уаз Ирыстон ныфсджынӕй дунетыл хӕссӕд кадджын ном. Уый нӕ зӕрдӕйы кӕрт у, нӕ сыгъзӕрин у мӕ нӕ сард. Ӕмӕ айхъуысӕд скифты, аланты, ариӕгты зард. Уый нӕ зӕрдӕйы кӕрт у, нӕ сыгъзӕрин у мӕ нӕ сард. Ӕмӕ айхъуысӕд скифты, аланты, ариӕгты зард. Нӕхъӕн дунейыл ныууагътой нӕ фыдӕлтӕ фӕд. Ӕмӕ никӕмӕй тарстысты, уыдонӕй тарсти мӕлӕт. Ӕмӕ систой сӕ тырыса, махӕй ныр кадӕн хӕссӕм. Ӕмӕ сомбонмӕ иуылдӕр иумӕ ныфсджынӕй кӕсӕм. Hey, Ирыстон! Hey, Ирыстон! Hey, Ирыстон! Уарзӕм дӕ уизон! Уарзӕм дӕ уизон! мыййаг фӕнды раарфӕ кӕнын? Стыр бузныг алкӕмӕн дӕр нӕуӕг азы рсӕвы. Мӕйӕм ӕрхӕссӕд уарзондзинад, нӕниздзинад, сӕрибардзинад ӕмӕ стыр амонд. Бузныг. Харебаты Вадимы преми Ӕрфӕны фӕдӕй схорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хуынд цӕуы нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министры фыццаг хӕдивӕг Сагкаты Ацӕмӕз. Ӕмдзӕр. Уе хорз ӕмбӕстӕгтӕ, мӕ нӕуазджытӕ дӕр. Харебаты Вадимы сгуыхт хабӕртты кой куы кӕнӕм, уӕд ӕртӕ бон дӕр видимо фаг нӕу. Йӕ алы зарӕджы дӕр, йӕ алы зарӕджы дӕр Ирыстоны кой кӕны. Ирыстонимӕ баст ын сты. Мӕ стыр бузныг зӕгъӕм, ӕви тыххӕй Дарддӕр дӕр афтӕ нӕ ирон адӕмӕн сӕ зӕрдӕ куыд рухс кӕнот, ӕви ӕнтыстытӕ нӕ. Мӕм стыр бузныг зӕгъын адӕмы номӕй иуылдӕр. Стыр бузныг, Ацӕмӕз. Сӕрбӕрзонд дӕн, ахӕм хӕс мӕнмӕ кӕй ӕрхауди, мӕ лӕвар мӕ къухтӕй кӕй исут. Ӕви тыххӕн тынг стыр сӕрбӕрзонд дӕн. Бузныг. Мах дӕр зарӕм бирӕ уарзӕм, фӕлӕ нӕ зонӕм. Махӕн, видимо, хъусын, хъусын ныххуыздӕр уай махӕн. Бузныг уӕн. Уӕларвыл стъалытӕ цас ис Ирыстоны дӕр, уыйас курдиатджын адӕм ис сӕ иу, иннӕйӕ хуыздӕр ӕмӕ аивадмӕ ӕввахсдӕр. Ӕмӕ нӕ мӕнӕ абон фӕуазӕг ис сӕ хуыздӕртӕй иу. Кӕд гӕнӕн ис? Арфӕ уын кӕнӕм, фыццаджыдӕр мӕнӕ ахӕм хорзӕхтӕ радон хатт уӕ къухтӕ кӕй бафтыд, ӕмӕ ма нын ӕй зӕгъут ныр кӕцыйӕм хатт хорзӕхджын цӕут? Ӕрфӕны фӕд азы-азмӕ гӕпп кӕны, иу азӕй иннӕ азмӕ гӕпп кӕны. Куы байдыдта, уӕдӕй фӕстӕмӕ мах дӕр хайад исӕм. Мӕн фӕнды раарфӕ кӕнын Ирыстоны адӕмӕн. Нӕуӕг азтар сӕумӕ алы нӕуӕг азы мидӕг адӕм хъуыды кӕнын, цӕмӕй ацы аз хуыздӕр уа. Мӕнӕй зонын, хуыздӕр уыдзӕн ацы аз. Ноджы хуыздӕр уыдзӕн фаронӕй амондджындӕр уыдзыстӕм, нӕниздӕр уыдзыстӕм. Мӕ иуылдӕр хайджын ут хорзӕхтӕй. Мӕнӕ урс дада рсӕ мӕ Ирыстоны хъӕбултӕн бирӕ-бирӕ хорзӕхтӕ рхӕссӕд. Хистӕртӕн та зонд, сылгоймӕгтӕн та рӕсугъддзинад. Мӕ иуылдӕр амондджын ут. Стыр бузныг, стыр бузныг. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нын ӕй ма басусӕг кӕнут мӕнӕ ашы хорзӕхтӕй. Уӕ молы хуызӕн дӕр изофтӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ ӕппӕты тынгдӕр уӕ зӕрдӕмӕ кӕсы фӕсыдис. Зын зӕгъӕн уый тыххӕй ӕмӕ Ирыстон дын кӕд цыдӕртӕ лӕвар кӕны, уӕд иуылдӕр сты иу аргъ, иуылдӕр сты сыгъзӕрин, мӕ иуылдӕр сты кадджын. Мӕ кӕцыдӕр дзы рохсӕн кӕны, уый гӕнӕн нӕй. Уыдон сты ирон адӕмы лӕвӕрттӕ, мӕ сӕ хъуамӕ зӕрдиагӕй исӕм, стыр бузныг кӕнӕм. Золыл фӕны стъолтӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуынц. Уӕ зӕрдиаг ӕмдзӕгъдӕй уӕ сӕ бабуц кӕнут! Тимур, зал дӕхи бакодтай ӕмӕ ныр та артистыты зӕрдӕтӕ хъавыс дӕхимӕ раздахыныл. Стелло мӕстмӕ мока. Лӕппуйӕ рӕдиог нӕ вӕййы взӕр. Лӕгъзы взагӕй мӕ сайы, цы гӕнӕн ис, кӕстӕр у. Рахонӕм та радон лауреат, Ирыстон ӕмӕ Абхазы Республикӕйы сгуыхт артист Саппиаты Зӕлинӕ. ма нын хъуамӕ нӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕна иу зарӕгӕй. Афтӕ нӕу? Уӕдӕ сценӕмӕ хонӕм ансамбль Симды нӕлгоймӕгты хоры солисты. Ӕрма ӕмдзӕгъд кӕнут, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ирыстон фӕндӕмӕтӕн самай, Дадилинджы тауы сӕррӕсугъд. Чамай моғонда суадаттон сырынай, Дӕхӕртауа фӕччы хъӕздыг ма у. Мӕ Ирыстон мӕ намыс ӕмӕ уд, Фӕндӕмӕтӕн самай дӕ хъызӕнон. Дыккаг ма райгуырин Zagin zagin ariak daniro Дыккаг ма райгуырин Zagin zagin ariak daniro Дӕсӕргӕстаута хон барзон барзон Даваластауинаг жылвамавас Дӕсӕстытамнын бакасорыстай Факаны зарда зарга етамаш Ма Ирыстон ма намыс ӕмӕ уд Фӕндӕмӕтӕн сӕмӕй дӕ хъызӕнон Дыккаг ма куы райгуырин уӕддӕр Зӕгъин зӕгъин ариаг дӕ ирон Дыккаг ма куы райгуырин уӕддӕр Зӕгъин зӕгъин ариаг дӕ ирон Хызремадан ма Ирыстон ма зӕхх Hey! Адӕмы адӕмы бӕстыл зыдан Дӕ хуызӕн ирмӕн чирӕмӕ давы Дӕуӕй хуыздӕр нӕ хъӕуы мӕн фыдӕн Мӕ Ирыстон мӕ намыс ӕмӕ уд Фӕндӕмӕтӕн сӕмӕй дӕ хуызӕн Дыккаг ма куы райгуырин уӕддӕр Зӕгъин зӕгъин ариаг дӕн ирон Дыккаг ма куы райгуырин уӕддӕр Зӕгъин зӕгъин ариаг дӕн ирон Зӕгъин зӕгъин ариаг дӕн ирон Зӕгъин зӕгъин ариаг дӕн ирон Ӕрфӕны фӕдӕй схорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хуынд цӕуы Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» директор Санахъоты Вадим. Уайзартӕ хорз командар Золина, мӕнӕ ошы рӕсугъд изӕр борасухута стыр бузныг фӕнды зӕгъын, кӕддӕриддӕр дарддӕр нын офтӕ нӕ зӕрдӕтӕ срухс кӕна ёвны хуыцау зӕгъӕд. Стыр бузныг дын ихотмо лӕппутӕ смохан дӕр ӕсӕрӕм бирӕ кӕй борасух кодтон Золинаимӕ ошы рӕсугъд номер Фидор ма мын нӕнизут. Назнор ходам, на агознам ршам, смохан то о командаря хажурма хоржиношыр хасон на агоз, ёмды хуыцау зӕгъӕд. Спасибо. Цыдӕриддӕр уӕ бӕллицтӕй уӕ зӕрдӕты иуылдӕр сыххӕст уӕнт, иуылдӕр! Уарзын уӕ ӕнӕкӕрон уарзтӕй! Абон та радон хатт хорзӕхджын ӕрцыдыстут ӕмӕ ма нын ма бахӕлӕг кӕнут уӕ ӕнкъарӕнтӕ. Мах амондджын стӕм ацы проекты та ногӕй, рӕсугъдӕй нӕ аивад куыд парахат кӕнӕм, уый. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, Ирыстон размӕ цыд кӕддӕриддӕр куы уа, мӕ дзы мӕнӕ ахӕм фӕсивӕд куыд у. куы уой ахӕм лӕппутӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ махӕн тас ӕппындӕр ницӕмӕй у. Мӕ мамӕ фӕнды зӕгъын, Ирыстон Цӕгатӕй, Хуссарӕй амондджын, ӕнӕниз уыд, цыдӕриддӕр уӕ зӕрдӕты бӕллицтӕ ис, уыдон иууылдӕр куы сыххӕст уой. Тагъд рӕстӕджы хӕст фӕуӕд ӕмӕ нӕ лӕппутӕ уӕлахизӕй, ӕнӕнизӕй сӕ хӕдзӕрттӕ куыд ссарой. Афтӕмӕй замманай рӕсугъд аз хъуамӕ тагъд-тагъд ӕрбалӕуа ӕмӕ иуылдӕр ӕмткӕй иумӕ амондджын куыд ӕм, ахӕм арфӕ уӕд. Ног азы хорзӕх уӕ уӕд! Ирыстонӕн йӕ аивад хъӕзныг ӕмӕ рӕсугъд у. Уыйбӕрц курдиатджын адӕм нӕм ис ӕмӕ сӕ ӕнӕхъӕн изӕр хонӕм ӕмӕ хонӕм мӕнӕ ацы сценӕмӕ. Стелламӕй хорз хъуыддаг ку, уадз ӕмӕ ӕрфӕны фӕд стъалытӕ нымӕц рӕзгӕ кӕна ӕмӕ нӕ адӕмыл та уӕлахиз кӕна музыкӕ. Хорзӕй хорз у, фӕлӕ нӕма бафӕлладтӕ. Ахӕм рӕсугъд зарджытӕм хъусгӕ, ахӕм хъӕлдзӕг изӕр куыд хъуамӕ бафӕллой. Цӕй, дӕ хъуыддаг дын фенцондӕр кӕндзынӕн. Рахондзынӕн диссаджы фӕндырдзӕгъдӕг Ларисӕйы. Бузныг дын, Ларисӕ. Ларисӕйы преми Ӕрфӕны фӕдӕй схорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хуынд цӕуы нӕ республикӕ спорт ӕмӕ фӕсивӕдон хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕг Гасситы Сослан. Ӕмдзӕ? Хорз ногазтӕ сӕвӕд. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, ашы мазал чи бацӕттӕ кодта, кӕмӕн ис хайбавӕрд, уыцы адӕмӕн, уый тыххӕй мӕ размӕ дӕр ӕй куыд загътой, ахӕм мазалтӕ дыууӕ Ирыстон сӕгдӕртты ис иу. Бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат ӕмӕ мын фадат кӕй радтат, ахӕм уӕздан, рӕсугъд, курдиатджын чызгы схорзӕх кӕнын, зӕрдӕбынӕй дын арфӕ кӕнын ӕмӕ ӕнтыстджын у ноджыдӕр. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нын рӕсугъд арфӕтӕ уӕхи ныхӕстӕй дӕр ракӕнут мӕнӕ ирон адӕмӕн. Бузныг, стыр бузныг. Мӕн фӕнды зӕгъын стыр бузныг, ацы рӕсугъд хъуыддагыл чи баархайдта, чи йӕ сдзӕбӕх кодта ӕмӕ йӕ абон адӕмы размӕ чи рахаста. Фӕнды мӕ зӕгъын, мӕнӕ ног аз ӕрхӕццӕ кӕны. Мӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕн се ппӕт дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад, сабырдзинад, амондджын куыд уой, дзӕбӕх куыд уой сӕ бинонтимӕ, сӕ уарзон адӕмимӕ. Мӕн фӕнды, цӕмӕй Хуссармӕ Цӕгат Ирыстон, нӕ иумӕйаг Ирыстон кӕддӕриддӕр уӕлахиз уой. Стыр бузныг уын. Стелла, дӕ ном латинаг ӕвзагыл цы нысан кӕны, уый зоныс? Тимур, кӕцӕй йӕ хъомӕ зонун? Хорз у мӕ нӕ зоныс, ӕндӕр сцена нӕхъӕнӕй бацахсис. Дӕ ном Стелла латинаг ӕвзагыл стъалы нысан кӕны стъалы, ӕмӕ дын ӕй ныртӕккӕ ӕз рахондзынӕн. Бесолты Диана! Содзой мӕ реви арт, содзой мӕ реви арт дуй. Дуй сугътай нӕзонгӕ, дӕ уӕлӕнгай бакаст, дӕ нӕбари бакаст цӕуй. Цӕуй мӕ зӕрдӕ агоргӕ, дзурд дӕр нӕ арӕхсуй, змӕлун дӕр ӕз тӕрсун, мӕн фӕндуй тӕхун. Мӕн фӕндуй тӕхон, хори хузӕн дӕ ду, дӕ рохсмӕ дин кӕсунӕй не фсӕдун ӕз, фалӕ цӕфсун. Фалӕ Зонун ӕй нӕ уарзт, зонун ӕй ӕцӕг мӕнӕн. Мӕнӕн мӕ ӕргъуди гъазтӕй баходӕ ме нфӕлмӕн, дӕ бонӕй фесӕфон, фалӕ дӕу багъуди кодта зӕрдӕн, дзурд нӕ арӕхсун, змӕлун дӕр ӕз тӕрсун, мӕн фӕндуй тӕхун, мӕн фӕндуй тӕхун, хори хузӕн дӕ ду, дӕ рохсмӕ дин кӕсунӕй не фсӕдун ӕз, фалӕ цӕфсун. Дзурд нӕ арӕхсун, змӕлун дӕр ӕз тӕрсун, мӕн фӕндуй тӕхун, мӕн фӕндуй тӕхун, хори хузӕн дӕ ду, дӕ рохсмӕ дин кӕсунӕй не фсӕдун ӕз. Бузныг, бузныг дын, Диана, иу хатт дӕр ма. Диана, арфӕ уын кӕнӕм, ӕгас нӕм цӕут, сымах иууыл уарзондӕр артисттӕ чи хауа, уыдонӕй стут сӕ иу. Уӕ аивад уын тынг уарзӕм, куыд мах Хуссар Ирыстоны, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр ӕмӕ уӕ нӕ ауадздзыстӕм ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъомӕ рӕсугъд арфӕтӕ ракӕнат, куыд Цӕгат, афтӕ Хуссар Ирӕн хицӕнгӕнӕн нын нӕй, фӕлӕ нӕ хъомӕ рӕсугъд арфӕтӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр сымах фӕхӕццӕ кӕнат кӕнӕ ацы рӕсугъд агуывзӕйӕ. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ амонд, ног азы хорзӕх уӕд. Куыд цӕттӕ кӕнут уӕхи ног азмӕ, сӕйраджыдӕр фынгыл цы хӕринӕгтӕ сӕвӕрут ӕмӕ цӕмӕй фӕарфӕтӕ кӕнут уӕ ног азы ӕрбалӕуд? Это всегда сюрприз. Ӕнӕмӕнг нӕ стъол вӕййы ӕртӕ чъири ӕмӕ салат оливье. Мӕ зӕрдӕ уын ӕвӕрын ног азы рӕсугъд зарджытӕй уӕ зӕрдӕтӕ куыд барӕвдаудзынӕн. Ӕрфӕныфӕд Ирыстоны культурӕйы ахсджиаг фӕзынд у. Алы аз дӕр ӕм хуынд ӕрцӕуынц ӕнтыстджындӕртӕ. Тимур, нӕ дӕ бамбӕрстон, ӕмӕ мӕнӕй ӕнтысындӕр кӕм ис? Мӕнӕй фылдӕр репортажтӕ куы ничи саразы къуырийы мидӕг, уӕд иу статуэткӕ ӕппынмӕ мӕ не мбӕлы. Стеллодӕн дзы хой нӕй, ӕмӕ дын дзы нӕдӕр уыдзӕн. Куыннӕ мӕм ӕмбӕлы, ӕз тынг бирӕ кусын. Нӕ дӕм ӕмбӕлы, уымӕн ӕмӕ ды зарын нӕ зоныс. Афтӕ дӕр уӕд. Ӕз ныртӕккӕ ссардзынӕн, зарын чи зоны, уый. Сценӕмӕ хуынд цӕуы Дзуццаты Тимур ӕмӕ сӕрмагондӕй мӕнӕн азардзӕн Дӕудӕн. Ныртӕккӕ мӕ ныззардзӕн. Dangerous goodbyes so хурӕй ӕнӕвгъау Ӕмбисбон куы рталынг уа Зонай уӕд бацыбыр махӕн нӕ аргъау Нӕ уарзт уӕд хӕрзбон зӕгъӕд Дӕу дӕн куы атона зӕрдӕ уӕддӕр Кӕддӕр фӕсмойнаг нӕ уыдзӕн мӕ зард Уӕд дард фӕхӕссин мӕ уарзты цӕхӕр Фӕцӕр мӕ уарзондзинады дӕ арт Царды куы ныссӕла дидин ӕнустӕм Йӕ будӕв куы рнымӕг уа уӕд Зонай уӕд уарзты хуыз радта фӕлурстӕ Йӕ хуыздӕр фӕцыдис йӕ гъӕд Дӕу дӕн куы атона зӕрдӕ уӕддӕр Кӕддӕр фӕсмойнаг нӕ уыдзӕн мӕ зард Уӕд дард фӕхӕссин мӕ уарзты цӕхӕр Фӕцӕр мӕ уарзондзинады дӕ арт Арвӕй дӕлӕмӕ куы рхауа зӕрингӕс, йӕ тынтӕ куы фестой бӕттӕн Тары уыдзынӕ дӕ русӕй мӕ риугӕс, фӕсусӕй зӕгъдзынӕн дӕу дӕн. Дӕу дӕн, куы атона зӕрдӕ уӕддӕр, Кӕддӕр фӕсмойнаг нӕ уыдзӕн мӕ зард. Уӕд дард фӕхӕссин мӕ уарзты цӕхӕр. Фӕцӕр мӕ уарзондзинады дӕ арт. Дӕу дӕн, куы атона зӕрдӕ уӕддӕр, Кӕддӕр фӕсмойнаг нӕ уыдзӕн мӕ зард. Уӕд дард фӕхӕссин мӕ уарзты цӕхӕр. Фӕцӕр мӕ уарзондзинады дӕ арт. аз нӕм ӕрбалӕууы ӕмӕ Ирыстоны адӕмӕн ӕзвӕндӕн уымӕй дӕр ӕрхӕссӕд ӕрмӕстдӕр бирӕ-бирӕ хорздзинӕдтӕ. Куыд рӕсугъд зарӕг нын азарыд Тимур, мӕнӕ дын дӕ сценари дӕр рахастон. Бузныг, Стелла. Стелла, цӕй, ӕз адӕмы афӕрсон. Зал куыд ыстут, хонӕ ӕнкъард кӕнут, уӕ зӕрдиаг ӕмдзӕгъд мӕм нал райхъуыст. Хуыздӕр комдзӕгъд кодтаиккат, уӕд уын ныртӕккӕ тынг хъӕлдзӕг артист сценӕмӕ рахуыдтаин, фӕлӕ кӕми, кӕми? Тимур ӕмӕ сын ӕй ӕз рахондзынӕн. Ирыстоны сгуыхт артист Гатыгкоты Нинӕ, фӕлидзыс! О, фӕлӕ Гатыгкоты Нинӕ абон хъыгагӕн ам нӕй. Тимур ам ис. Ам ис? О, раст информаци дын нӕ радтой, ам ис. Ӕмӕ нын тӕккӕ нӕ зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕндзӕн рӕсугъд зардӕй. Адӕм байхъусӕм. Ӕмдзӕгъд Гатыгкоты Нинӕйӕн! Бузныг, бузныг, Нинӕ, фӕлӕ ма ацу. Бузныг дын, Нина. Нинайы музыкалон премийы фӕнӕфӕдӕй схорзӕхджын кӕндзӕн телерадиокомпани Иры директор Хуриты Батрадз. Уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, ӕмӕ мӕ дыккаг хатт рахонджысты, фӕлӕ мын тынг ӕхсызгон у, сценӕмӕ та ногӕй кӕй рахызтӕн, уый. Уӕлдайдӕр та уый тыххӕй ӕхсызгон у, ӕмӕ ахӕм чызг, ахӕм артисты кӕй хорзӕхджын кӕнӕм. Ӕмӕ ӕрмӕст хуымӕтӕджы артист нӕ, фӕлӕ ма у ме мкъласон дӕр. Уымӕ гӕсгӕ йын йе сфӕлдыстадимӕ рагӕй дӕн зонгӕ ӕмӕ рагӕй уарзын йе сфӕлдыстад дӕр ӕмӕ йӕхи дӕр. Нина, арфӕ дын кӕнын дӕ радон премийы тыххӕй. Бузныг, бузныг уын. Фӕнды зӕгъын нӕ ирон адӕмӕн, ӕнӕниз ӕмӕ ӕнӕмаст уой, ног азы рӕсугъдӕй сыл ӕрсӕвӕт ӕмӕ сын уарзондзинад балӕвар кӕнӕд. Ног азы хорзӕх уӕ уӕд! Тимур, алцыдӕр хорз, фӕлӕ ды бынтон сывӕллон куы дӕ, уӕд дӕ Ӕрфӕныфӕды амонӕгӕй чи бауагъта? Ма дӕ цӕмӕ цымыдис кӕны? Цӕмӕн цӕ ӕмӕ ӕз фӕлтӕрд журналист дӕн, ӕмӕ дзы ацы азы онг сӕйраг амонӕг никуы уыдтӕн, ӕмӕ дӕуӕн афтӕ тагъд куыд бантыст? Мода рух кӕнӕд, фӕлтӕрд хистӕрты хӕс кӕстӕртӕн ӕххуыс кӕнын кӕй у. Уӕдӕ мӕ фӕрсгӕ мо кӕн, фӕлӕ мын ӕххуыс бокӕн. Стӕй ӕрфӕныфӕдомонджытӕ нӕ дыууӕ дӕр стӕм фыццаг хатт. Рофарс-бофарсы бӕсты фӕлтау кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнӕм ӕмӕ нӕ хъуыддаг хуыздӕр оцӕуа. Уӕдӕ ӕмвӕндӕй рахонӕм Ӕрфӕны фӕды радон лауреат Цӕрыкъаты Риммӕйы. Галуанты Людмилӕйӕн зӕрдӕйӕн ракусын. Хуыцау зӕгъӕд ма алкӕмӕн дӕр йӕ фыдызӕхх зынаргъ куыд уа, цӕмӕй нӕ Ирыстон, нӕ мӕсыг ӕнустӕм фидарӕй лӕууа, цӕмӕй кӕрӕдзиуыл ӕууӕндӕм, нӕ удты рухс фӕндтӕ цӕрой, цӕмӕй нӕ алкӕй хӕдзары дӕр сызгъӕрин фӕндыртӕй цӕгъдой, Нӕ хъӕбултӕн сӕ цард, сӕ фидӕн, сӕ ныййарджытӕй уа хуыздӕр, цӕмӕй уой зондджындӕр, рӕсугъддӕр ӕмӕ сӕ амонд уа фылдӕр. Хуыцау зӕгъӕд ма алкӕмӕн дӕр, йӕ фыдызӕхх зынаргъ куыд уа, цӕмӕй нӕ Ирыстон, нӕ мӕсыг ӕнустӕм фидарӕй лӕууа. Мидбылты худгӕ нӕм ног аз ӕрбацыд, Ӕгас цу йын иумӕ зӕгъӕм. Цард та йӕ тӕмӕн райгӕйӕ бацыд, Иры зӕхх скалдта тӕмӕн. Ныр ралӕууыд ног аз ӕрцыд, Нӕ сабитӕн зазбӕлас сыгъд, Фӕлгӕсы райгӕйӕ дард. Хъӕлдзӕгӕй хъусы нӕ зард, Зӕдтӕ нын дӕттынц бӕркад, Арфӕйаг рухс у нӕ цард. Ногӕй та иу аз зӕрдӕрухсӕй ацыд, Ыстъалы тархаудта кӕмдӕр. Сабитӕ хурӕфсӕст байрӕзӕнт уарзты, Хистӕртӕ буцӕй цӕрӕнт. Ныр ралӕууыд ног аз ӕрцыд, Нӕ сабитӕн зазбӕлас сыгъд, Фӕлгӕт срайгӕйӕ дард. Хъӕлдзӕгӕй хъуысы нӕ зард, Зӕдтӕ нын дӕттынц бӕркад, Арфӕйаг рухс у нӕ цард. Фембӕлдты арфӕ уыл хорзӕй ӕрцӕуӕд, Амонд уӕ ахӕссӕд дард. Царды кӕд алцы уӕ къухы нӕ бафтыд, Уыдӕттыл ма кӕнут маст. Ныр ралӕууыд ног аз ӕрцыд, Нӕ сабитӕн заз бӕлас сыгъд, Фӕлгӕсы райгӕйӕ дард. Хъӕлдзӕгӕй хъуысы нӕ зард, Зӕдтӕ нын дӕттынц бӕркад, Арфӕйаг рухс у нӕ цард. Мидбылты худгӕ нӕм ног аз ӕрбацыд, Ӕгас цу йын иумӕ зӕгъӕм. Цард та йӕ тӕмӕны райгӕйӕ бацыд, Иры зӕхх скалдта тӕмӕн. Ныр ралӕуд ног аз ӕрцыд, нӕ сабитӕн заз бӕласыл фӕлгӕсы райгӕйӕ дӕр. Хъӕлдзӕгӕй хъуысы нӕ зард, зӕдтӕ нын дӕттынц бӕркад, арфӕйаг рухс у нӕ цард. Ныр ралӕуд ног аз ӕрцыд, нӕ сабитӕн заз бӕласыл фӕлгӕсы райгӕйӕ дард. Хъӕлдзӕгӕй хъуысы нӕ зард, зӕдтӕ нын дӕттынц бӕркад, арфӕйаг рухс у нӕ цард. Ӕмдзӕгъд, ӕмдзӕгъд, тынгдӕр ӕмдзӕгъд! Ног аз уын ног хӕрзтӕ ӕрхӕссӕд, ӕнӕниздзинад ӕмӕ уарзондзинад. Стыр бузныг! Бузныг дын, Римма! Музыкалон преми Ӕрфӕны фӕды хорзӕх кӕныны церемонийӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны хъӕздыг стъалытӕй уадз ӕмӕ сӕ нымӕц кӕна фылдӕрӕй-фылдӕр. Ирыстонӕй та хъуыса ӕрмӕстдӕр зард ӕмӕ цины хъӕр. Тимур, афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ ацы изӕр нӕ адӕм Ӕрфӕны фӕды стъалытимӕ тынг хъӕлдзӕгӕй арвыстой. Уый, фӕлӕ мӕм мӕ тофтӕ кӕсы мӕ моцӕ. Иу премьерон дзурӕг хъӕуы. Ӕмӕ зарын нӕ зонын, кӕм сын ӕй ссарон? Агуринаг нӕу. Ногазон арфӕтимӕ у баст Бекъойты Вано! Хӕлӕрттӕ ногазы, хӕлӕрттӕ ногазы, хӕлӕрттӕ ногазы кӕсӕры. Рӕсугъддӕр арфӕтӕй, рӕсугъддӕр арфӕтӕй, рӕсугъддӕр арфӕтӕй кӕм ис. Туг макуал ныууарӕд, туг макуал ныууарӕд, туг макуал ныууарӕд адӕмты сӕрыл. Фӕлтау ныл урсӕй уарӕд мит, фӕлтау ныл урсӕй уарӕд мит. Нӕртон фӕлтӕрау, нӕртон фӕлтӕрау, нӕртон фӕлтӕрау ут ӕнӕниз. Зӕрдӕрухсӕй ӕрвитут, зӕрдӕрухсӕй ӕрвитут, зӕрдӕрухсӕй ӕрвитут сард. Йӕ туджы рагон маст, йӕ туджы рагон маст, йӕ туджы рагон маст, кӕмӕндӕриддӕр ис. Нӕуӕг шинӕй фӕсурӕдта, нӕуӕг шинӕй фӕсурӕдта. Ӕфтауджын дидинӕг, ӕфтауджын дидинӕг, ӕфтауджын дидинӕг нӕ бӕстӕ. Кӕнджын ӕфсир хъӕлӕс, кӕнджын ӕфсир хъӕлӕс, кӕнджын ӕфсир хъӕлӕс нӕ сар. Йӕ сау бындур нызилджен, йӕ сау бындур нызилджен, йӕ сау бындур нызилджен, удхӕрӕн хӕстӕн. Ӕнусбонмӕ ныллӕуджын фар. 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 Телеуынынады музыкалон преми Ӕрфӕны фӕд кӕронмӕ бахӕццӕ. Алы аз дӕр уыл дзӕбӕх ӕмӕ зӕрдӕрухсӕй цӕуӕд! Ирыстон ӕмӕ ӕнӕхъӕн зӕххыл уӕд форн, фидыдот ӕмӕ кӕрӕдзийы ӕмбарынад. Нӕ хӕдзӕртты та бӕркад ӕмӕ амонд.